Ia tatalo ile mana ole. Ua fio mai ia tatalo ile mana ole. Ua fio mai sisi o lima. Mavi ia le ali. Tatalo ile mana ole. Ua fio mai. Ia pepe se ile mana ole. Ua fio mai. Ia pepe se ile mana ole. Ua fio mai sisi o lima. Mavi ale ali. Pepe se ile mana ole. Ua fio mai. Ia launga ile mana ole. Ua fio mai ia launga ile mana ole. Ua fio mai sisi o lima. Mavi ia le ali. Launga ile mana ole. Ua fio mai ia launga ile mana ole. Ua fio mai ia launga ile mana ole. Ua fio mai sisi o lima. Mavi ia le ali. Launga ile mana ole. Ua fio mai. Yes, sili le atua. We sili le atua. Woo! Ei foi ai le langi. Male la lo langi. E sili le atua. E sili le atua. Hallelujah. E sili le atua. Ei foi ai le langi. Male la lo langi. E sili le atua. Oh, one mighty God we serve. One mighty God we serve. Angels bow before him, adore him. One mighty God we serve. Oh, one mighty God we serve. Hallelujah. One mighty God we serve. Angels bow before him. Heaven and earth adore him. One mighty God we serve. Faiva benga oe tama. Ia vi ia lo sua fai whamamau. Mai lea tulu inga i lea tulu inga e bi ai lo sua fai le osoa e le la malona muoto ifo. Oh, mai lea tupulanga i lea tupulanga e alanga ina lo malo. Vi ia le sua fau lea tua e whamamau. Lea tua Abrahamo, lea tua Isako, lea tua Jakobo, lea tua o Samoa. Lea tua lanu mangana o nuu painga, e kalesia. Hei fumatu atutuli ya te oe taitai o malo tupu mali. Te musa tani mana au.
I lovi inga e ala ia ke riso Yesu. Lo mātou ali I lo mātou whaola e tō tasi. Hallelujah, hallelujah. Tai mai lo no umalo pa inga le li I mai to tonu ai ko pito lo fina ngalo lea. Le alai a matai lau whaola tanga ma lau whanau tama. A mato o ese I to tonu le nei lo langi. Mato te o ese ma le moa te le. Ina ua mato talia ke riso e whai mali I ma whaola o le oa. Male tamau ainga o le langi wasa sa mai yabi ia lo suafa. Via oe tama. Tumau ia te oe lo vi inga le whamanu ma le whanetanga. E mamalu oe. Sili ese oe. Hallelujah, hallelujah. Au te tamani tai ao mātou whafoia te oe lo vi inga. Pese lo ainga whamanu lo suafa pa ia e whamau te tau ia te oe le vi inga. Tumau ia te oe le vi inga. Nei tai ao. Whaftai o mātou loto I tai au fau ma le malo si fau, lau wha malo longa fau, le ola fau. Hallelujah o le alofa tu noa o lau o fio o le alie. Sa saa ina mai ma wha malingi ina mai mo lau whana oe wha tua I suafa o Yesu Kerisu. Hallelujah ele lava le mātou whatinonga ai mātou te tatalo I lau o fio wa e sila fia o mātou loto tai totas. Le lano e le lilo le li se me mātou te whaia ai ala ia ke riso Yesu a mātou pespesenga. Mana mātou ia I le nei tai au. Wha manuia la ua fio le li I le ainga le whatuatua malau ainga I lunga o penga ta whailangi. I le ataimi ma le tu aso. Tātou malau ua fio I le nei aso. Anga le lei mai le nei tai au sau mea umele mano le toto le tama I maa moe o Yesu ke riso. For ile vi inga ia te oe ona o Yesu. Amene, ma amene, ma amene. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ia, whaata lofa ile aingon whaatotua. For ina wa ia leita e ao, ia le hangai mai fusi o tato wa inga whaata lofa lau. Hallelujah, ia ile atua le vi inga ia ile atua le wha manuma le wha le tanga. Hallelujah, mana whamanu yanga whelanu nanu wa I mo I tātou lana whanau. Ia, whatalo whatu I le tātou ainga wanga I mai siseni ai I urutoa tālofa. Hallelujah, I le ainga le whatua tua wanga I mai whatalo atu I lo uso a wauna. Lau sunga Samuelu oka le tamaloa. Tavao ia lenga le ngol profeta o le ngol o staulanga o le ngol fa masino muli o Israelu. Hallelujah na tula I mai. Hallelujah na ia fa uina ia tupue. Malo Samuel ta lofa Sam. Ia le lofa atu mo oe le uso au na le ngata foilea. Ia o le ainga le leita ao ia il fa monianga le atua Meripa Tavao suau. Praise God. Ia le ia talo fo Meripa wa mail nei tai au ia whamuni atu le atua I siu tātou ainga. Whatalo atu paese Iuli. Ia le li, ia le anga le leo le atua, praise God. Se mana ia wana tastanga te leo te ilo le lei mea ala lampapa au America Samoa. I tono America Samoa, ia I Puapua, ia sunga ia Tabao. Sam Tabao, ia le li. Tele nei tangata o le mafutanga tele ilo le mea moe. Mai ku mai ale ula ka ula ele ula ia una felangu wai ia mana ia praise God ia Jose Gray talofa Jose ia le malo le soifua ia ile anga le o le tu le tau te wila ti malu le welu ia ile anga le o le tu le tau sio tato ainga
Manuel tau Samonei o tilo foi fa petuila America Samoa se vangana o tilo mawale ya tu na inisio tato ainga ile mea ya nga mai ya vi ile fa ina le mana ya tau ni chao ya angale ile tu mpa ya tu le tu hallelujah inisio fuanga maporokalame o le nei chao ya nga fo le ala po ya nga el stakis por ven campo ya po po fela você meu finga loing po tono New Zealand Australia a o ya nga el nei chao koloki la ukat ya fai mea fai mea oli mi ia le tua tai mo lo talo le si vai ngale tu atu tato watu no Samoa faftai mo lo talo faftai le tato ofisa auto le o le Global Kingdom faftai atu le uso au ona le tato ha fatonu ia malo se foi lo sunga fai au faftai foi le sunga angelu tau se kele falu penga so le falu pe lo sunga faftai lo sunga hallelujah le tamole ia tama mai sale aula tama mai le so le tamaiti mai potini ia tamaiti fo le vai ngalu le mo fai ana tu tamaiti e va manu ia tu le atua pe a mau mal tato por kala angale le ia tu le atua ma lo le tau ia le li praise God ia o lo ia le angale le o le atua isu tato atunu Samoa ia le li praise God ia ele o se me hallelujah e fate ia i oe e tele tala i lunga upenga ta failangi oka ia la faita lia le tangata ar ta talo ina ia lo fatu le atua fisoswani atu ia te ilato o lo fatu pule vevesi fatu pule hal fela ula wai lunga wa tala tu spaio ono fitu me inosia ile atua e ono me inosia ile atua lona fitu oka sili na inosia ile atua tangata e fa mase seile va o le uso so se upua e te faia i lunga te lo la e te la ngona le o la utala le manu ai tangata ele se bele mana o le tu mana o le atua fa tupu le file mu am ia ina to la to te fa tupu le file mu a o tala fo ila tangata ia vi ia le langa ese ale tala tangata fa o ina male tangata male tala tangata o tino ia la tato o le pole to le chao lo wainga fa no va fa ipuria a mai tala tu sia luka lo mta o fa a olona ia ai fa tau mai le taimi ua ese Yesu mai le baptisonga o fo ia ai Yesu mai oritana mata fai mo le afta fa ta ngata mo fa ua tumu o ia ile nganga pa ia walu ngoma na baptiso ua tumu ile nganga pa ia praise God ona taita ina lea o ia ele nganga ile mea tufua wa fa au sosoina ele ti Apolo ia so e fanga fulu o asolamba ia ele itau mafai e ia sina mea e ai wa mamai aso ona muli ane o mamai aso hallelujah muli ane ona fia tau mafai lea oia ona fai mai lea o le ti Apolo ia te ia a fai o oe o le alo o le atua he want to give a test to our Lord. O saule mea leanga na te au maia se hallelujah nga ke au maia se test lo tato wali praise God excuse me hallelujah praise God o saule mea leanga fa pena fo ia te oe o lo si o mia oe leanga i te mi o fatanga Yesu era ku ia oe a foi no fatanga ya yopu fa pena fo fatanga ele tu mea uma you are free to go to my son to my daughter Aisha o atali I mafine o le tu e ita ele nganga pa ia wa ya te oe se malo si anga lilo fa le nganga e avatu wai ile atua mafatu mawina lauvi inga ile atua foi até a uia ia e saula que Apolo ele kai mai falo longo mai o makua I fefe ele kai mai po filme le kami ele mas
Ia eta pena I so se taimi ma so se tuaso. Be a man of God in every single time. Ina ia eta pena ima e fia ai o ata imi anga ima ile nganga le anga hala o ka pinga ka ari misa tamari. To mata vi ia leli praise God malo fa tai pa mo fa talofa. Vi ia la valele le jaya. Ona talia tu ile fa valongo. Ona fai mai le o le ti apolo ia ti a fai o oe o le alo o le tu. E ala oi. O le alo oi oi. A le ali pai. O le alo sa tu oi. O kako o le alo. O tato o le atali. O tato o tama fai. So we have power to resist the devil. Tato te tulia ile nganga le anga. Tato te solia I o tato vai. From where this power? From Jesus Christ, our Savior and our Lord. Watu ina mai ya te o Yesu Keriso lo tato wali I mo tato whare. Oi o le atali o le atua. Tato o le atua. O tato whaia mena whaia Keriso. Aya, tato te whalango lango. Hallelujah, o mea uma tato te longo ina. E ala Yesu wafa o Yesu. E te manu malo I mea umono su wafa o Yesu Keriso. Tato te le manu malo I so tato mausi. A o lea lava le suafa ua toi na mai ai wha manu yanga o le langi. Ia le se tato tutuli atu. Ai si eisi mea maa nei atu te mana oe. Sea I ate oe. O mai Yesu. A whai oe o le alo o le atua. I nā wheta laia ne ia I le nei maa. Ia liu a reto. I le taimi mua mua. Taimi mua mua o le fofoanga na tolo tolo ange iskama. Ia eva maatamu. Ia. E mo ia o me whalongo le pāngo le kala. Whalongo ia e whalongo ma e manino lau whalongo. O oe o le tangata whaale anganga. Wa au mai ia te I tātou le anganga pa ia e whalau tele ai le tātou. Lo tātou whale ia o lau whalongo, o lau wa ai, o lau tautala, o au ngai o inga. Whatever moment. Hallelujah, you do. Believe that the Holy Spirit is with you. Wa wha ofu I tātou I le anganga pa ia. Wa pai mai mama, nama mai le langi. Ma toina mai lo tātou ta mao I langi ake riso Yesu le pule. Hallelujah, tu ina mai a te I tātou malea nganga pa ia wa whaafio I o tātou loto pe a tātou ta lia Yesu ma le loto whaamawala. E moni le sau le amatanga il kala il whakoanga e moni wele ia se vai mole o whainga o le tala. Whainga o tala tangata. Ia e matala. E tele fui tala fu e walau. Yesu e le alo ta vita I o le nganga le anga. I o le e mo I o le tala noa tu pe o le kalangoa ku se mele le aia o le tala ba ia paulo. O tangata nei o tala ia le nganga le anga o alu paulo le la tala inga masila ia. O tangata nei o au na le atua. Hallelujah. I o ka pungi e paulo le ngutu o le fafine lea. Matuli e se lea nganga lea nga. Ale mana ia le whaupunga pe e whalongo. Ia whalongo totoa. Ia e whalongo le lei. Tele te ngatsu mai lau sunga le whawhinga inga. Wala e ule siri maa. Io e tangata fo e fai upo e fai tala ia te oe fai tala ma ia te au fai tala ia te tatou io e le sa o le ia pai o tatou o suli fa tasi ma Keriso tatou o tama fai o le fianga hallelujah tatou o tama fai o le fianga ese le manga ia sole vi ia le praise God e tasi ale atali o le atua na Israel aya mo whanau mai tātou, hallelujah, ia Keriso Yesu, wata ua I tātou, wata li I mawhawhine, woohoo, praise God, hallelujah, ta oe, ta wau, tau tātou, wata li I mawhine o le tua, olo I pia, olo le teimi leo te watu le whāli masutasi leo e le teimi, hallelujah, nyawo, eli atu tātou pōkalame le neitai au, Louis Williams, tā lofa, ke korio, tā lofa lo uso,
Ia le lisa o le ia pai. Tato o suli fatasi a keriso. Ano mai le mata o pue valu foi es fuluono. Sul farmers fuluono tusi. O ia ta ina ele nganga pa ia o ata li I ma fafine o le atua. Ali o repa utika e selemana ia o ata li I. Hallelujah. Ia vai ia so mai ia o le ata li ina ua tata lia keriso. Ta fo il downtown. Ta fo ia tu le amtanga me le pokalama. E mo ian foi mai ke lo le ai bo le oso le fa finge vai la le songa ku ngalo ai ma ke ai fla ai kasi la ya so le telo fa vale o lu ele atu wa fa vale o lu io fa le winga le tato e mo mia le mo fia pule ke lo alu ai la auma pe ya o lua ni atua te lua pule fa longo ku finge wa mange e longa kingo o sole o ye jango ya mai ai ya mata ulia la sao I wa mata ulia ele o le fafine na fa ye ile atua amen ele o le fafine na fa ye ile atua ele ilo fo ele fafine mata ulia na fa ile na le ua uma na fail fato anga ma me uma o ia la ilmta ia kenesem ta o pelo fa impuf ono fitu valu ka lo fa sul fato anga me uma fa ka fa mun mulher fa fingere e por fa yupu ele was is full valu anga is full lo sul fa na ta o pelo kenes na fato a fa ele fa fingere lo fa fingere me le a wa saula o kamale ia kopel fa fingere wa uia tu ai la fa fine ia ia lele o uia tu el fafine ui o ilon to lua na pele o atamua le ala o ko esa wala no o mo il tale o to esa we faila na attack le ia Yesu the second time was sa we malanga mele ia Yesu hallelujah tala le ma ilo talafa mata le fo le lato Samuel we faile le o singata ulanga e fili e fa uta vita praise God woita lo yese wale ai se la fanga o makue fa mai yese fai me ka ko fa mai tanga to le to le ai o ke le ai this is not the time for me for food for meal no is there any more child of you in is not here. Oi, ala le kwal fa kwang. Le amaga ia sei vai le betele le manatu ile tu la le kwal fa kwang. La le ngalue ile atali. Oka. Ai mai ele ngal ka mai. Ele vangai le la ai. Vai falo. Ale sa le nganga le anga. Kalepe ia ai ele. Ai fa mai ale au ona Abraham au ona oi o le ona o na lue le o nga lue me ai mau o sautene hallelujah fa inui kamela mo ai ngale talo tene le mai Hawaii talo fa malelosa tasi gres talo fa lo ai nga fa mo le tu bi ele malo le talo le o va tu ia hallelujah wa hale wa fainu o le fale wa faime uma fa ya tu lo ia la lo ma ne believe so sko inga fa wa ai o ele se me popole ai se me popole ele te le ma faino o ai ele ta ua le fe au oka ele ma fai ona o ai ele ita ua le fe au o le fa se ta to wi ai amen o le fe au na la au mai ele tu spa ene io tato mata hala io tato va ai o ene I fa se ina o I me ai
Anga le tele na o tatou le teimi o le tele o le mea ai o tatou puputa ai o tatou le o tatou mamai ai. Hallelujah. Le afa mai Yesu e o mai fa mai e tele. Ai mare fuafua. Ioe. Ioe. Ai matatalo fa pa ia me ai. O fo ia te au e se so na alu i me ai tele fo i mai ia. Aia. Ai fa aftai i le atua. Praise God. Awane e fa mua muaina se mea. Ai tele i ta ua le fe au na e aruai. O le fe au le atua. Hallelujah. Praise God. Ile la ube i atu ile. O Natalia tua i leo Yesu. Na tau leo le attack bo mwana satani. Na attack ai. Na sao satan. Na sao e satani ile ainga le. Hallelujah. Praise God. Excuse me. Hallelujah. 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 Praise God. Hallelujah. Na sao satan. Sao skama ia. Wa sao ka malo ia akamai. Ha le wonga koi attacking ai le alo le tu. As he believed he is the Son of God. Mo le bagai loi. Lakali. As isaula ia io e mukua ai kar ka malo. Afai o oi o le alo le tu. Uva kwa fia kaumafa. O le ngangana ave Yesu e lo se ngangana ngana lo Yesu e felan ana pongi o lo le vao eu o so mal tangata aya o le mele uti mana o ia e mau e li tai au le nei fusu tau feto ai ile upu le atua awa e te fusu i lo malos awa e te tau i lo malos fight in God's word mention the name of Jesus in every time. So se taimi te tau ilo wainga, tutu atu o taftafa tau ile upu ale atua, mal feni si o talofa. Praise God. Talofa fo imana ya alem. Tau e winga ile upu ale atua falongo. O Natalia atua ile o Yesu i ate. Ua tu sia. Praise God. Hallelujah. Esele mana ia male au le leo a fiongale. Satani. Ua tusia. It is written. Ele na o mea ai e o lai tangata. Pe umana ina ele mata upoe. Nta upoe valu o tiu nomel tusilea. Praise God. Hallelujah. Ia le tusilea. El tusilea. Praise God. Famanu watu. Hallelujah. Ule lo kusile sorry. Ya naile teuto nome mta po valu pe foi upo luanga ia tu ilalo. Nai po le far foi puna ia i le teuto nome na tu se ele na o mea ai. Vai esse ile upo. Vai ete manu manu ina o si ile upo. Si ile mau. Po fe o so mai ai pa ile upo le atu kawaso. Pa ile upulanga o le pelu e whaatau mai. O le afionga o au afionga. Hallelujah. O le pelu e whaatau mai. O afionga le atua. O lo ola o lo ngalue mai. Tala nal tusia e perum ta upe whawhai upe. Whai upe sumalua. Lo ola le afionga le atua. E whamai tawhito. Wa au teu i lo uloto la u afionga. Wa au teu i lo uloto wa ele metu o le tuspa i a tawhita. Hallelujah. Tu ile loto. So se taimi ai o so mai attackment ki apolo aya. Piece of cake. Lele wai tu tonu le fato o tamalo. Mea umalaba. Teu ilo loto la ua fionga ne i o wangasalaba. Ese le mana ia e teu i o tato loto la fionga le atua. Ele a isisi e fafia poto. Mitch, Joshua, la flafu vi ele tu le chayao e angale ia tu le tu ele nga imesio tato wa teu ile loto la ua fionga ne i o wangasala ia teu. Ua tusia le upuna o te mana o e whamarosi nei chayao. Wa awala na ui mai eliti a polo iana skaili ia e kou ianga ataki e tolu sawai. Se fo numero la yo so mai yo so o atu inga mena o me se a me ui mai satan. Na me a alu le mala malama.
ai ese le mana yo oe ese le mana yo au ese le mana yo tatou ina o tatou matua whalongo male manino i le feta lai mai o le atu. Wow. Satani ua tu sia ele I whapea atu e kera au le alu le atu e kera mana me le ai masetala la le ua tu sia o le upu le la le ua si e Yesu le anga o Yesu o le upu e teu o lo I tonu ia te ia fionga umalama o mai a tatou whaia le tangata lu tatou whatu so le atua le nganga pa ia ma Yesu. Hallelujah. Leo seisi jan. O mai a tatou whaia le tangata lu tatou whatu sa. Ua tu sia elena o me aie o lai tangata. Ua tu sia te ifo I le li I lo watu. Ua tu sia awa e te tofo I le li I lo watu. Oka. Ese le mana ia oe pe ata malama I le upua le atua ta te tauai. A upenga o le mātou nei taua upu ia Paulo ia koronitu. O a upenga o le mātou nei taua. Ele whale tino ai whale ngā. Ia le so se teimia te taua ia fionga le atua. O e o le tangata malo. Si o le tangata manu malo. O e o le tangata o wha manu ianga. Mi ia le li. Aisea lai lunga ia te I tātou. Wo ia ulunga le nganga o le li. Mi ia le li. Whalongo mai le, I le matau pe whawha upa sumare wala. O tau Yesu wha tau le nganga pa ia. Ua ia ulunga whawha upa sumare wala tu se luka. Ua ia ulunga le nganga o le li. A wana whau mai a te au. E fola le tala le I e mātitima. Ua awina mai au e ia e wha malolo I e loto momomo. E tala I le saolotonga I le tawhianga. Ma ia pupula mata o e tau aso, e tu saoloto I e ua fasa wai. Wai lunga ia te ule nganga o leli. Te ilo pea fatumulia o ele nganga pa ia. Vi ia leli, e te le so ona tau. E te le te so ona tau. Aya, e te tau I le manu malo le to whatever time. Vi ia leli. It's a tau according to God's word. You fight according to the word of God. Satani ele ai so wa manu fa o un po filme o ke va solo kuai. Ole maua ioi. Mai tavi tala mai wa o te wilo loto la. O la wa fionga o le sulu yo vai. A o le mala malama yo wala. Ta tala ai me umale upule. O le malama na ba na o lausawa. To se me tau mai ile nganga fasalave. Aya, tatou te manu malo ona o fionga le atu. Bi ia leli. Ele leile atu. Teimio Iosefa. Na ia vai ele falinga. Na ilo leia Iosefa. Hallelujah. Ele musu Iosefa e tau. Me ko o fo o sorry la causa o so ba causa o ko I maka o ngausu. Tala na ia Yesu ma Israel. I tu ainga uma yo Israel o fana wa ya ko pole no fu mai fa ya tulta. Le tama. Hallelujah. Ole ata yo ke riso le fa matala. Ola miti au seito, mai fo mai to fu seito ila fu seito. Oka le ikoka. Ole ata ole faalinga, ole ata ole upu ole atua, ole ata ole faalinga e taita ina ile savalinga ole fana ole atua. Hita tangata ali na fai ele nu o Israel itu ainga ie le fana ole etos fu. Na lato fai ale ita sto sultasia, na lato fai ale ita ia Yosef. Mataulia le wai I uma itu ainga uma ne Yesu sultasi ina ua tupule nu wa lato Yesu e talai. O itu ainga uma ne yo. Ele fia ie. Anga sale fia le auso ia. Hallelujah. Itu ainga ia se fulu ia Yosef. Mataulia openi amina pesi ole uso ole Yosef. Hallelujah.
ia le ua o me whaila le motu ese tua le vaenga es fulu le o le tu i mātou aia ai no fona o Utah i le pito i lalo au Utah la leo le vaenga o filifilia i le atu. Amini. Hallelujah. Tau i le upo le atu le tu e whaile simiti. O le lama le masina ma fetu ma tu e sunga tasi o ma ka o le lei ma ia fe ku sole ma fetu e se fulu ma tasi lama le masina oka e sole ai ta o mai o le lama le masina o le falling a leia sa o leia stoi ino Jacob o ma ke ako mo ma lo kinga mo soi e foto ia jo ai fa mai la le upo Jacob na teu o te mano pe la ngonga Jacob pinga ke foloa se mea me makui kui longa loko ele ngoko kule ele nofo le leile upu fa osole wa umana ta mo mai le simiti ale o saulu me ti lona lu oka se tinga oka se faingata na o va pena ke riso va pena lo wali I manu tata wali oka ele fai mofi na I ulama I lungo le satau lea na ye men tupu ya Yosefa langa ya to Yosefa tu ila le pu fa tau watu o ia inu ese o le ato mo toi tu le ano a I ele masino e te fiu e fa matala tala mena o ia Yosefa a watili tupu wa ke loa o lo no foi le upu ale atu watili tupu langa le upu le ua be Yosefa se fava a Yosefa ile upu le na ia ta ua io na usu se fava ai fo io na usu e fa pena o le upu le tatu tala no ai e a matatu ya oe e a matatu ya te au o na manu ya ile tupu langa ia o sa e manu ya ile tupu langa e a o ilo manu ya lau fa na ya oe nga ia isi matua e tinga e tu fauta moiti bebe se tu toluono talofa ana en pesta Samuel talofa ia leli o oe manu ya ai lau fa na le stupulanga ma le stupulanga ma le stupulanga ia leli ai le foi ngofia wa foi tato telefa pe manu ya na ale e fa na mo ya tu e so ma ya tu e manu ya tu no e ui mai tinga e ui mai funga ta fa to a le o fa tanga le tu te a mata mai tinga e te ui mai tinga e te ui mai to fonga I fa o so songa hallelujah ai tofo mai fo ile tu ya te u ya te oi a fain tofo le tua ya Yesu e tofo mai fo ya te au ya te o ya te tato uma ile ala le tato te sava vale ele le tua o Yosefa o nofo mai mo tilo Yosefa ele men le ato Yesu Keriso hallelujah o faali mai yona uso hallelujah a ifo atu na uso iate a ua faali mai e fio mai Yesu e toi faali hallelujah toi avatu lona ainga praise God ele fa pele avatu e maltangata le ava vatu maltangata le matau hallelujah tala le temini ya Israel wo toi foi a mata toi foi tangata Israelu lato umolato wa inga mele lefta wa e wa watu wa nofo istangata wa mawo istangata wa ola istangata ale wa tangata tiu ismo ia ioi ole upole to o to fo I mai le ai ale ai ngale to fo mele ko a mai kanana le to mai tonu I mi ia le to ola ia Yosefa mi ia le selmana ia tele tau ile upo le atua. Tau according to God's word. Ua tu sia au ina o teu ila uloto la ua fionga ne ia uanga sala ia to eselmana ia le a teu i o tato loto mo tato ufatu le upo le atua ne a vea le upo le atua. Hallelujah. Ne I filita le upo le atua ai au ina e nofo le mata ngo fio le tua wow ana pesta Samuel talofa
tato ye upole atua nei taiao. Lo wainga. Tau. Hallelujah. Tato usta ile upole atua pen for me. Ua tusia. Ete ta ua tua ile anganga le anga oi sefi. Ua tusia. Ete eifo ile ali ilogo tu. Kele awala ui mai ei satani so. Wa sau be tato ulo ina na yei perofeta pe pelo inu. Se se inu. Yo omal temine so many wow. So many layman preacher. Wa o mai o me se o me pa na tato falongo. Le lei lau falongo fa u lau falongo. Fa pa ia o tato tangata tato te falongo e malemanino. I tala tangata fe avea. Hallelujah. Awane ave seina fa manuanga le atua ilunga ia te oi lau falongo. Fa u lau falongo, fa u lau falongo, fa u lau tato falongo. Ina o tato talia ke riso e fai mali i ma faola ma le fatua tua moni. Le lingi mai ma vala au. Te mo mia lo wanganga pa ia. O te mo mia wa o mai le tu waso tate fa wo ai male nganga pa ia I taimi uma. E aru eselo le nganga pa ia na le upo le tu le kele mo se manos. Le angana awina mai le nganga pa ia na te fa matala ina ia te oile upu le tu e te malosia. Tato te malosia. Your comforter. Hallelujah, your helper. Huia ole fiso soani ia te tato. I so se mea tato te. Our assistant. Hallelujah, fiso soani e fa tonu, e fautua, fai mea leile nganga pa ia atua. Anga leile atua ia te ole nei tai au. Whamnuia le atua. Ua tusia, e te ifo ilele ilo tua satani. Ua tusia. Ele na o mea aia vai o le upuala si mai. Ola le tele o mau le tuspa ia e te whaitai. Ile le nganga whasalave. Hallelujah. Tele fuita ngata o mai matuspa ia ese a. Aya potor tangata ai ese le mana io o le upua le atua. Hallelujah. Le ise iota po se mata itusi ave ese a se ia whata unuina mea unga. I whamanuia le atua ia te oil nei te alo painga. O ke riso Iesu o le upo le ola. O le upu alea na ia au maia mai teimi o le amatanga. O ia lama le o le upu atula i atu. Satani. Ele na ua ke I satani ya. Wa ia kula hoke a me le na mea aie o la itanga. Mai e ifo satani e te ifo I le ali I lo atua. O ia o le ali. E ifo ia nganga whasalave. Ua tusia. Aua e te tofo. Ele tofo ina oe le nganga whasalave. Hallelujah. Langa lo ia te oe le tu. E whamaru ia le tu le nei tai au. Angale le ia tu le tu e lau savalinga. One ngalo ia te oe. Ua tusia. Ua tusia le fe. Aua le tu e te tauai. Hallelujah. Mole ua tusia. Te ui lo loto, te ui o tato loto. Pe o le tala tavi toko o te ui lo loto la ua fiongo. Ne I o uanga sala I atu. E whamanuia le atua le nei tai au. Tama, whamanuia lo a inga inunga upenga ta whailang. Whamanuia fofonga ungo le nei tai au inunga lo a inga sau le ala I le mano o lo toto I fōlau I le manu malo fōlau le fia lau whanau. I umea uma I louvi inga ona o e tama. Amen.